ine ntubwate omorebi of course oyo kogendera oikaransa ogererwa onywa oino omorebi kera arakonywa oyo era okonia yani akoruka omoni busa gose nene omorebi yare because ekere ngokirigeria on my own level onkoranga nene omorebi because no motene karatiga amarwa yagenda oni ching'ende tagotaka obere addicted nere asokonia amarwa na kwaite namba opekero kurigereria nonye bakonya na bari bungo nyumari igerende na jito kogorero yo manaki nae kanyure ndo gotonderia Yesu agantenga jiti ndiko nyobona ngo jananyu baada enganza konyo kwebe sabu bibweti na barabura bare bari wondi anda kubuye oyo imo kijesu guri kurwa kuru gose ne kibanda ibire kareme torene oire muchuri otebiri oringa ni mbate gintuga kwa minesi kwa mwango itagekango gwa gotokora ine